Sí, tamén. Bueno, claro, sí, pero hai que partir, non nos imos dar sin partir. No, pero debe haber unha pa cada un. No, que te ata. Aí vén usted. É o Dani. É o Dani. Oi, Alberto! Pero leva toda a semana vindo pa aquí, eh? Andaba subindo.